Go̱rɛ jɛn ɔ dee kɔ ruac kɛ report ni, report tin kɔn in bee kɛ ŋäc kɔn in laat kɛ rɔ diɛ rɛy dhuaran. Bia kɛ mal, gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ ruac kɛ ko̱r in dan in bee rɛy dan kɔn wɛrɛ. Diɛw jɛ ci kɔn diaal ti kɛ ŋäc mi di̱t ɛlɔ̱ŋ ɛnɔ ci ko̱r yɛ tuɔɔk kä Mayom. Ko̱r in tuɔɔk kä Mayom kuël la ko̱r in tuɔɔk kam ŋɛn Nuɛri kɛnɛ, ɛnɔ kɛnɛ Ja̱a̱ŋ. Kä ci kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö wut ɛ cual kɛ Dɔlɔr ɛn wëë kä Nasir. Kä ni ci kɛn na muc kɛ tha̱a̱ŋ ni ti 72. Jiök kɛ naath ɛn ɣöö wuɔcɛ rɔ̱dun kä Mandɛɛŋ. Mi wëë ti ciɛ rɔ̱dun wuɔc, you know, bi nɛ yuan mac. Right now go̱rɛ jɛn ɣöö bä ruac kɛ nhiam kɛ jɛn mi tuɔɔk kä Mayom kam Nuɛri kɛnɛ Ja̱a̱ŋ. Go̱rɛ jɛn ɣöö bä ruac thi̱n, bia tin kɔn la̱t kɛ rin bia kɛ liŋ mɛth. Kä bi kɔn ti kɛ cum bä kɛ kui̱dan kɔn Nuɛri, 'cause right now direction mi kɔn thi̱n cɛ la direction mi bec bec, ɛnɔ ŋäc kɔn right now a kop bä, ɛnɔ ca jɛ kɛp kumɛ Kiir Mayardit. So rɛ diaal ti kɛ ti bec bec kä kɔn Nuɛri ti kɔn kä ruɔ̱n mi bec bec, kä dɔ̱ŋ dee la ruɔ̱n mi gɔaa bä kɛ ŋot ɛ ben tämɛ kɛn. Ti kɔn kä pay diɔ̱ɔ̱diɛn ŋot kɔn ti kɔn kɛ pɛth bä ŋuan mi tëë mi gɔaa mi bi tuɔɔk kä kɔn, kä bɛl tuɔɔk kɛ ca kɔn displace guänh kɔn diaal. Kuanɛ jɛ tuɔɔk kä gua̱thdan ci ko̱r cɛ tuɔɔk thi̱n. Ala ko̱r in ci tuɔɔk kä kam ŋuɛ̈ni tin kɔn ti kä Mayom kɛnɛ dee ni SSPDF, ɛnɔ, ŋäc kɔn diaalɛ. Ala ko̱r ɛ duŋ ɣɔk ni kɛ nhiam. You know, ko canɛ historical background canɛ jɛ nɛn, mɛ Ja̱a̱ŋ jɛ dan lat kɛnɛ. Ɛn ko̱r mɛ tuɔk rɔɔdɛ mɛ dan dɔ̱ŋ mi ji̱ ram mi kɛnɛ ŋa̱c dɔ̱ŋ bä ji̱ nyuɔth gua̱a̱th tɔt tin ko dirɛ ti kɛ ŋäc bä. Ɛn ɔ ko̱r tuɔk ɛ di kiɛ ɛŋu mi cɔr lat before that, ɛ kɛn ko̱r mɛ kɛn tuɔk. Ɛn ɔ kiɛ kɛn ko̱r ɛ ca Ja̱a̱ŋ di cop kɛ ku da̱ŋ rɛw ni ca kɛ näk thin ka biɛm nɔmɔ kɛn ni tuɔk ko̱c. Kɔn bi kɔn jɔk rik kɛ bä kɔn a luk ɛn ɔ tuɔk ɛ di, ɛn ɔ kä cɛ ben cuɔ̱ŋ gua̱th ɛ diɛn ko̱c duɔr thil mi la tuɔk kɛ dai. Ci duɔr tuɔk lɔr a baŋ cia pɛr ni naath kä. La tëëkɛ gua̱a̱th mi tuɔɔk ɛ thi̱n, ba yɛ kulɛ ŋa̱r ŋa̱r mɛ yɔp lɔ dun bɛ jiääk, bia wen ɛ ko̱, bia ko̱r mɔ, bia jɛ kap. Ɛnɔ, a ŋäc kɔn diɛ wä jɛ kä story ni Nuɛr, lakin mut lakin a kap. Mi ci kɛ ŋɔ̱ŋ, la mut la jɛ a kap kɛ. Ɛnɔ, a ŋäc kɔn ɛ, la lar kɛ, la Nuɛr lakin mut a kap, lakin a kɛp jɛ bɛ ni wan. Mëë ci tuɔɔk kä ŋuɛ̈ni Nuɛri kä Mayom. First report i̱ danɛ ca lat ɛ kumɛ Kiir Mayardit, report ɛ nhiam. The first report i̱ danɛ ci kɔn ɛ liŋ. Ɛnɔ kɛ ŋuɛ̈ni Nuɛri ca kɛp tɔni kä kɛp kɛ ni wuni Nuɛri kɔn la kuar kä Unity State. Wuni Nuɛri ɛ kɛn kɛp naath tɔni, cu kɛn kɛ kɛp, cu kɛn ɛ kan, cu kɛn ɛ kam nɛy ti kɔn la ja̱a̱ŋ. Mi ci kɛn ɛ kam kɛ, you know, cu jɔɔc ɛn ɣöö cu, sorry, kɛ nhiam ci kɛn kɛ yiɛn, ca kɛ yiɛn tekɛ rɛy thi jiɛn. Then cua lat ɣöö ca nɛy tɔ̱ ca kɛ nyɔk mi naŋ kɛ kɛ. Cua kɛ naŋ ɛ ja̱a̱ŋ, kä gua̱th i̱ danɛ dɔ̱ŋ, lat kɛ jɛn ɣöö cikɛ wä kual thi̱n, jɛn dhɔr cual kɛ mɔ Tony North kä jɛn Warrap, you know, dhɔr Kiir Mayardit ni thɔŋ mi. Ɛnɔ, mëë ca kɔ kɛm, then ca kɛ wä kam ja̱a̱ŋ ya jiök ɛn ɣöö naŋ ɛ jɛ, bia yian ɛ jɛ kiɛ bia nak ɛ jɛ. And then ca gat ca kɛ naŋ, diɔ jɛ rɛw wä kiɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k ca kɛ naŋ. Ca kɛ naŋ kä Ruweng Administrative Area. Ruweng jɛn tëë border duŋ Nuɛri. Then ci ko̱r ɛmɔ, I mean, ci nɛy da̱ŋ diɔ̱k tɔ̱ kiɛ rɛw ca kɛ naŋ. Mi a naŋ ca cikɛ cum ni kut ja̱a̱nɛ. Ca kɛ kɛp. Then ca na ca kɛ parade. La paration luɔt kɛ ni wä nɛn mi ca ram ca parade. Ca la nhiam naath ca jɛ cuŋ, ca dini ca rialikä, ba kɛ cu bar. Ba kɛ cu bar nhiam naath lo̱ naak kɛ guic kɛ jɔc. Ci ri mëë danɛ ca näk Gatluak ɛ Nuɛri. Mëë wacɛ kɛm ni kä Sudan. Cua kɛm ni kä Sudan, cua no̱o̱ŋ kä cua yɛ bi näk ɛ Nuɛri. Ɛ jɛn ta̱a̱ mi ta̱a̱ ga̱n ni ti̱ti̱ ya näk ti ni ɛ ja̱a̱ŋ. Min kulɛ bɛc kɛn ɛmɛ ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöödi. Kɛ Nuɛri thop kɛ mɔ kɛm kɛn kɛ ja̱a̱ŋ kä ŋäc kɛn ɛ Nuɛri ni tɔ̱ cakɛ dee wä pɛl mɛ dɔ̱ŋ. Cɛ dee min tuɔɔk. So, which mean that ji̱ tɛ̈ran kɛ ŋa̱n, kɛ gat mani kɔn la Nuɛri, kɛn it kɔn la thop kɛ kɔn. Mi ca na ca kɛ näk ɔ, kɛn it kɔn ci ja̱a̱ŋ kɛ näk kä jɛ Ruweng ɛmɔ. And then ci gat Nuɛri ci kɛn message ci kɛn thop diɛ jɛ one of the uncle cɛ ruac, cɛ na jiök ni ɛn ɣöö, jiök ɛ ni kɔn thɔŋ mi ɛn ɣöö, kan mari kani. Ɛn ɔ mi cɛ thiec kɛ ɣöö ca liŋ ɛn ɣöö ca na cakɛ ni kɛ la thuɔ̱k. And then ca juɔ̱ŋ jɛ kuac kɛ jɛ ca kɛ thiec mɛ ram dan la kuäär Mayɔm diɛw jɛ mi kua commissioner kiɛ ŋa ca jiök ɛn ɣöö ram mi dan ni ri cia yiɛn ka ni ti ca yiɛn ɛ thiec jɛn. And then cɛ kɛn kɛn loc. Thilɛ message mi gɔaa mi ji̱kɛ lakin la rɔ kui̱ny nɛ yɛ. But ci kɛn ŋa̱c ɛ guan ɣöö tëë ni ca yiɛn kä ca naŋ. Then mëë na ruac kɛn i̱ kɔn te la ja̱a̱ŋ ni te wi̱c mi ɛn ɣöö ca na ca naŋ gua̱th ci kɛn lo̱k kɛn thil ni ria nööŋ. Ci kɛn jay. Jay kɛn ko cikɛ na näk already. So nɛy ti na näk already dee kɛ ŋulɛ lat kä ci kɛn kɛ näk already. So cikɛ Nuɛri kɛn kɛ näk. And then from there, and then ci kɛn Nuɛri kɔn kɔ̱kiɛn kɛ report dan ca nööŋ. Diɛ jɛ ci na kɛc. Ca wee kɛ kua kap ko̱r guɔdan tekɛ thi̱n ko cɛ lɛ kɛn di cɛ lɛ la marɛ mi naan tekɛ kɛ. Ɛn kɛ tɛl raiding tëë thi̱n all the time. Dee la ja̱a̱ŋ jiɛn bikɛ Nuɛr bikɛ nɔk Nuɛr bikɛ nɔk pec bi Nuɛr bikɛ jiɛn bikɛ nɔk ja̱a̱n bikɛ nɔk pec. Alo ɛ normal bä 'cause dee mal kap cuɔ̱ŋ, you know, la lat ni la kap kɛ cuɔ̱ŋ. But mi cɛ wä ni ko kua na näk ni kɛ cäŋ däär kua cuɔ̱ŋ ni kɛ parade, nɛy tin kɔn ti la ja̱a̱ŋ. Lat kɛ jɛ inform wä nɛy ti ti bikɛ kulɛ dual, 'cause lat jɛ kɛ wä these people will afraid, you know, jɛn ta̱a̱ dan lat kɛ. And not to forget bä bia ŋa̱c ɛn wä nɛnɛ ɛn Mayɔm ni mëë ci Kiir Mayardit wut cual kɛ Kiir ko nyir dan nyir Nuɛr ki lo̱k dan lo̱k Nuɛr ni diɛ jɛ cia nɛn cɛ state of emergency cɛ jɛ lat ɛn wä thilɛ nɛy ti ba go̱r bi jal kɛ mɛc. Ɛnɔnɔ. Ɛ lo̱c cu kɛn go̱r bi kɛn ɛ la lɛt mɛn mi cɛ fail bä kɛn ɛ wee gua, you know. Kɛ ta̱a̱ lɛl kɛn jɛ go̱r kɛn dee Nuɛri, you know, dee kɛ moc kɛ ŋu, dee kɛ moc kɛ riɛk. So nɔmɔ ɛ mi ci kɛn plan already. Mi ci gaat Nuɛri kɛn ci kɛn riɛn kap bä wä kɛ wä kɛn kɛ page, you know, and then ci ko̱r cɛ wä dit. Ci ja̱a̱ŋ yu guic ɛn ɣöö dɔ̱ŋ ko̱r mɛ bɛ la normal kä Ruweng. Ci kɛn kɛ ji̱ kɛ mɛni commissioner riɛn, mɛni nɛy ti kɔ̱kiɛn ti la executive director di ɔ kua̱r dit kua̱r SSPDF kä Abiemnɔm. Ɛnɔ mɛ mi ci ko̱r cɛ tuɔɔk na ca wä na̱ŋ kɛ piny nɔ nyieny ni nani kɛ ko̱r ɛn cual kɛ ko̱r. Ɛ mi ko̱r cɛ tuɔɔk, and then ci civilian kiɛn cikɛ wee thi̱n wä na ko̱r ci mi nɛ nɛn mi ko̱r cɛ tuɔɔk la ti kɛ ŋuɛ̈ni ti bi wee ko̱r. Inɔnɔ ko ti kɛn kɛ mec kɛn diaal ko, by the way, ɛn that area Ruweng mɔ ŋäc kɛn ni ciaŋ nɔ dee ko̱r dee thi̱n. So kɛn diaal cakɛ thiäŋ kɛ mec ŋäc kɛn jɛn wo la ko̱r la ti thi̱n. So ci ko̱r cɛ tuɔɔk, and then from there ko cikɛ ti kɛ resistant kɛn iri kɔn la ja̱ŋ wen mɔ, then ci ko̱r cɛ tuɔɔk. Mi ko̱r tuɔɔk, and then ci na cikɛ li̱w, ci na wen kä kut da̱ŋ rɛw. Report ɛ ca la diɛw jɛ more than 40 ikɛ ni ti kɔn ti la di̱i̱ni SSPDF. Di̱i̱ni SSPDF wa tekɛ thi̱n, kä ci civilian bä cikɛ thi̱n la dee kɔ civilian ni mɛn cualɛ kɛ civilian ni kɛ jɛ. Lat kɛn ni tin kɔn tin cia di̱i̱ni cɛrɛ kɛ mɛn tin Nuer White Army mɛ. Nuer White Army cikɛ di̱i̱ni, they are not soldier, they are just simply kɛ community army ti la protect ni na. The same thing ɛn ɛ kɛn bi tekɛ ni ti tɔ. So ca wä jek rɛy ko̱r gua̱th mɛ dhin kɛ dɔw thɛ ram la ŋi̱cɛ. Ci lia̱a̱ mɔ cɛ tuɔɔk. So ɛ jɛn mission ɛmɔ. Mëë ci ko̱r mëë cɛ tuɔɔk ci kɔn diaal yun ɛn ɣöö report ca da̱k rɛy wa kɛɛliw ɛn ɣöö ca na ca kɛ näk. Ɛnɔnɔ rɛy ko̱r ɛmɔ ci pek mi cɛn ɛmɔ ci cu li̱w thi̱n. Ɛnɔ ci ŋuɛ̈ni Nuɛɛr bä cikɛ yo̱o̱ jiɛɛn kɛ ta̱a̱ ci ko̱r tuɔɔk jɛ kui̱c ɛmi thil mi ca lat kɛ kui̱diɛn. By the way, thil report mi ci ni ben ɛn ɣöö pek mi ni̱n di ci li̱w ɣöö kɛn ri kɔn la ŋuɛ̈ni Nuɛɛr ri kɔn ya ko̱r ya kap gua̱th mi gua̱th ri ran wä na nyi̱i̱n thi̱n. So up to now thil report mi cɛ jek. Lat kɛn ni report duŋ SSPDF mɔ kä ruaadɛ. Ɛnɔ ɛn ɣöö ca na ca kɛ näk ca tit pul kɛl kɛn diaal ya lath ɛn pul mɔ. And then from there, you know, cɛ jiath lɔaac cɛ nuŋ kä ja̱a̱ŋ. Then ci ja̱a̱ŋ ca rɛn jiɛc. Right now cikɛ thousand of soldier ci kɛn kɛ jak kä Abiemnɔm. Ci kɛn kɛ jak mɛn ni gar cuali Mike mi diɔ jɛ brigadier general. Ci kɛn kɛ jak ɛnɔ kä Abiemnɔm. Alo wee lo bɛ revenge bɛ jɔ lat kɛn ri kɔn la Nuɛri. Ɛ nyɔk, ca diny di ca naŋ cɛ mɛ lar yɛ, then ca ri nhial bu ca rial kä kos bikɛ Nuɛr bikɛ nɛk. Alo simply ba zil target ni Nuɛri tin ti kä Mayom puɔ̱ny kɛn. A gat a duaŋ a ciek kɛ ŋu thɛrɛ ba päl thi̱n. That is their mission ɛn dan wek kɛ. Diɛ ci kɔn ŋa̱c mëë caŋ ɛ cɛ wee. Ɛ nyɔk mi cia speech de mëë cɛ thop. Ɛn a mëë cɛ ruac ɛn wut cɔal Mike, ko jɛ Mike, ɛ jɛ ram mi dan ca jak. Cɛ wee wi̱ni mi kɛ ɣöö i̱ go̱r jɛn bɛ mal bɛ jɛ wä nuɔ̱ŋ. Ŋäc kɔnɛ Nuɛri kɔn ti kä Mayom kiɛ Unity State thil mal bɛ dee wä nuɔ̱ŋ ɛ generally cɛ dee mi tuɔɔk. Mal la bi gua̱th dan ci kua̱r cikɛ wä dee liŋ. So mi ci kua̱r dee liŋ then wä ba juŋ yɛ i̱ ba mɛckun ba kä kɛp cɛ dee mi tuɔɔk. Nɛ dial kɛ di ni at this time, ko̱r ti ko̱r tëë thi̱n. But mi ci kumɛ cɛ mat ɛn tämɛ lo ca kuäär dit ca kuany ci dial cikɛ gɔw dee na kulɛ juɔk ɛ gaarɛ nɛ mɛ cɛ la mi dɔ̱diɛn. Tin kɛ kum dɔ̱diɛn. And then jɛn dan dee na kulɛ thiek kɛ jɛ. But right now ŋu na ko̱r ca na di jiɔ tɔ ba mɛckun ba kä kɛp nɔ ba yɛ kulɛ cieŋ ɛ jek nɔ mɔ cɛ dee lɛt. And then wä diɛn ɛmɔ cikɛ plan kɛn ji̱ kɛn ɛ la̱t. Ko̱r in nhiam mi ci kɛn na ci kɛn mak kä jɛ ji̱ nɛy ti kɔn te Mayom. Ci kɛn mak kä la thuɔ̱k ni kɛ nhiam. Ni kɛ kɔr in mëëdan ci ko̱r mɔ cɛ tuɔɔk kä Abiemnɔm. Kɛ Abiemnɔm ca däk. Cuk yɛ loc jɔk kɛ ci kɛn bikɛ kɛ bikɛ wec bi kɛn ben, bikɛ wec bi kɛn, dee lar bi kɛn ben pua̱t kiɛ bikɛ ɣöö thi̱n. Ci kɛn bikɛ kui̱dɛ. Just ben kɛn kɛ bikɛ ɣɔk bi naŋ thi̱n ca kul pen nɔk. So that's why ci ko̱r i̱ tuɔɔk. Right now jɛnɛ, Pan kiɛ Pan kä jɛ. Ɛnɔ, ca ri nhiali ca kɛ jak. Before that, ca dini, diɛw jɛ Rapid Support Force, diɛw jɛ kɛn dini tin kɔn di dɔr. Ci riɛn mat kɛɛl kɛ SSPDF. Ci riɛn mat kɛɛl kɛ Ja̱a̱ŋ kɛɛl. Cikɛ jiɛɛn, ci kɛn ŋuɛn Nuɛri kɛn kɔ yuan mac. And then ca kɔ joc. Then the next move, ci ŋuɛn Nuɛri kɛ nyɔk jiɛɛn, mi kulɛ tekɛ ɣöö ti wa na buk kɛ ri nhial. Ikɛ nyɔk jiɛɛn, ci kɛn i̱ kɔn tekɛ Töny North, ci kɛn kɔ yuan mac, kɛ report dan ca lat. Ci kɛn kɔ yuan mac, and then cikɛ nɛy da̱ŋ wäl kɛl, ci kɛn kɛ näk. Nɛy wäl kɛl. Kɛ nɛy ti jɛn 24 kɛn a moc kɛ buɔt kɛ Ja̱a̱ŋ tin kɔn i̱ tekɛ Töny North. Tekɛ thi̱n mɛ ji̱ gök rial. Ko ɛ wec kɛɛliw entire county mɔ kɛɛliw kɛn nyieeny tɔni kɛ nɛy ti kɔn tekɛ Mayom. Kä ji̱ Mayom bä, kɛ ŋuɛn Nuɛr tiɛn kä rɔ̱diɛn ti cual kɛ Tɛr Cuɔ̱ŋ militia. A ji̱ SPLA-IO cikɛ part of it, but kɛ ŋuɛn tin kɔn kä rɔ̱diɛn. Jiɛn a lɔcdiɛn kɛ mëë jiɛk ɛ ca lat a Ja̱a̱ŋ, kan kä kam cuɔ̱ndiɛn, and then from there, kɛn i̱ guic ɛn ɣöö ŋuɛn ɔ bi nɛy nyieny kɛ kɛ. That's why nɛn yɛn ɛn ɔ ca ri nhial ca yɛ jak, mi wä na wi̱i̱ kä bok. Up to now ŋot ɛ thilɛ report mi ca no̱o̱ŋ ɛ bo̱ŋ mëë cikɛ na bok ɛ jɛ Pan, 'cause ɛ bo̱ŋ ni mi di̱t ci bo̱ŋ ni mi tɔt. Mi la lar kɛn ɛmɛ kui̱ ɛ ci bo̱ŋ ni mi tɔt, 'cause lɛl kɛn ɛ kɛ lɔcdiɛn kɛɛliw. Ala Ja̱a̱ŋ lɛ kɛn a ɣɔn ɛn ɣöö dee kɛn Nuäär dee kɛn kɛ thuk, but la kulɛ wi̱i̱ a däk kɛn kɛ. Ɛ nyɔk kɛn la kɛn a dual, ala ri nhial kɔn use kɛn kɛ very expensive. So mi cɛ tekɛ damage, mi ci tuɔɔk ca yɛ dee luäŋ kɛ mi rial kɛ jɛ kä. Spare part ni kiɛn thilɛ kɛ. So what they normally do, ri nhial mi wee bok, la bok ɛn guäth tin kɔn tin thil dee ni thi̱n, kä thilɛ mac mi di̱i̱t mi thi̱n, dɔ̱ŋ thilɛ RPG launcher dan thilɛ ji̱ thi̱n. So kɛn guäth kɔn kɛn ka target. Jɛn mi nɛn yɛn ɛ tämɛ, kɛn guäth tin kɔn tin ti ji̱ SPLA-IO thi̱n, kɛn kɛ min bok. Diɛw jɛ cia nɛn diɛw jɛ. Kɛn kɛ min bok ŋäc kɛn ɛn SPLA-IO kɛ dee ni. So dee ni cakɛ dee min bok ri nhial. Ti kɛ tactic ni kɛn. So dual kɛn. La kɛn yua bok ni guäth kɔn tin ti gaat thi̱n kɛ dɔŋ kɛ mɛn. Kɔ ŋäc kɛn ɣöö thilɛ mec tiath thi̱n. Jɛn guɔ dan la yɛn wian ɛn ɣöö bi kɛn dee wi̱c bi kɛn ɣöö bok, bikɛ thuk ni bi kɛn kɛ bok. Kɔ ŋäc kɛn ɣöö guäth ɛ tɔ̱ thilɛ dee ni tiath thi̱n. Dee ni ti kɛ rɛy ruɔ̱ɔ̱p gua̱th ɛ dan ɛ nyieeny kɛn kɛ naath thi̱n. So jɛn ɛ Pan ɛ ci tuɔɔk. Kɛ kui̱c ɛmɔ, ɛn ko̱r ɛ ci tuɔɔk, and then cikɛ ɣɔk ci kɛn ŋɛ naŋ, kä ci lia̱a̱ cɛ tuɔɔk, but kui̱c ɛmi ɛ la kui̱c ɛ Tɛr Cuɔ̱ŋ militia, tin te kä Mayom, thilɛ report mi ca lat kɛ kui̱diɛn. Thilɛ kɛ report mi la lat ni ciaŋ, kä report kɔn ka lat ti lɛ kɛn ɛ bee kä kum Kiir Mayardit, nɔ bi kɛn rɛydiɛn cu moc kɛ ti ŋuan, 'cause thilɛ kɔn information mi bee raar kä kɔn. Ba la kɔn a nɛn bä, ni rɛy report kädiɛn ni wä cɛ jiɛk ɛlɔ̱ŋ kui̱c dan tekɛ thi̱n. So nɛmɛ ɛ mi lɛ rɔɔdɛ. Mi dee kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö ko̱r jaani, ko̱r jaathin. Mal bɛ ben gua̱th dan wä Kiir Mayardit wëë go̱r rɔ bi mal bɛ ben. But for now, ɛ thil mi cual imal. Kä thil ram dee mac dee kɛp bä, ko̱ ti na ko̱r. Gaŋ ram rɔɔdɛ kä ruat this time. Mi, your enemy wi̱i̱ jɛ allow ni wä jɛn bɛ ji̱ kɛp ala thuɔ̱k bi ŋa̱c ɛn wä cɛ i̱ min päli kä mɛ gua̱th ya jɔɔr. Okay? Bi jɛn ɛ slave kä jɛ, bi cäŋ ala gua̱n, bi ji̱ cäŋ ala juɔr, kiɛ bi ji̱ cäŋ ala cual, la kɔn a cuɔl, bi ji̱ cäŋ ala ja̱ŋ, ala lɛɛdɛ. Bi ji̱n a lɛɛdɛ ko bɛ ŋa̱c ɛn wä thilɛ ji̱ power. Ɛ jɛn mi nɛn yɛn tɛm Nuɛr ŋuan yɛn kua surrender, na dee na kul surrender di ram la gua̱n tɛɛrun. So ɛ jɛn dan lɛ rɔɔdɛ rɛy wecin wi̱n mi, ɛnɔ, nɔmɔni ɛ kui̱ dan dee lar yɛ kɛ kui̱ Mayom. Ko̱r dan lɛ rɔɔdɛ, nɔ, ma kan clear information kan a jek, mi ti ji̱ SPLA-IO tekɛ thi̱n, but ma ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ a ca lat, wa kɛ Tɛr Cuɔ̱ŋ militia, nyieeny tɔni kɛ dee ni SSPDF, kɛnɛ ŋuɛni ja̱a̱ni, ala yɛ, their, di kɔn lɛ use kiɛn, ɛnɔ kɛ tin cual kɛ i̱ Rapid Support Force la ji̱ Sudan ɛ kɔn tin ti kä border in wi̱ni mi, 'cause cikɛ ben kä mun South Sudan. So kɛnɛ ti kɔn tin dɔ̱ŋ ti thi̱n. So right now canɛ thuɔ̱k kä Mayom. Ɛ kuanɛ ben gua̱a̱th ɛmɛ, kä Upper Nile State, you know, mi ti kɔn kɛ luc jɔk yɛ ban luc jɔk kä Akobo. But let's talk about Upper Nile. Diɛw jɛ Upper Nile cia liŋ already. Dɔ̱ŋ dee ku clear some few point ti dɔ̱ŋ dee kɔn kɛ ŋa̱c. Jacob Dollar kä Upper Nile, Governor duŋ Upper Nile. Kɛn cikɛ message ni ti ci contradict ci kɛn kɛ lat. Message ni da̱ŋ rɛw. Message in nhiam. Ɛ jɛn nɛnɛ, ɛ jɛn bɛ office dɛ kiɛ muktab in daan in te kä Malakal. Bɛ jɛ naŋ rɛy wec kä Nasir. Nasir ɛ county Mi te ni Nuɛr thi̱n kä rɔ̱diɛn te dhɔr Nuɛri cɛ te dhɔr tɛɛni. There's also reaction kä Ja̱a̱ŋ kɛnɛ Tɛɛt. Ɛŋu mi naŋ kɛ city mɔ naŋ jɛ kä Nasir ko mi ca office ca jɛ move. Ca naŋ kä Nasir nyuth jɛn ɣöö di bä ca lua̱ŋ kɛɛliw kiɛ power kɛɛliw ca naŋ ɛn wi̱ni mi. Lar tha̱a̱ŋdiɛn ɛn ɣöö nɛnɛ Jacob Dollar mɔ tiɛ mi te thi̱n. Go̱rɛ jɛn ɣöö jɛn ɛnɔ bɛ development bɛ naŋ dhɔriɛn kä ji̱ dhuaariɛn nyuɔn kä na. Nɔmɔ one thing mi dɔ̱ŋ lat Ja̱a̱ŋ ɛ kɛnɛ Tɛɛt right now nɔmɔ mi te thi̱n. Kɛnɛ ŋu mi dee naŋ kɛ jɛ kä te ni do̱r kɛl nɔ kä Nasir. Nɔmɔ kɛl kä kɛ. Ci Jacob Dollar cɛ wee kɛ mi wee. Mëë nhiam diɛ ci kɔn diaal ŋa̱c ni kɛ pɛth ci wä. Ci Jacob Dollar lat ni wä derɛ muktab derɛ jɛ kap kä Nasir. Ca jɛ pressure ɛn wär kɔn tin ti kɛl kɛ Kiir Mayardit kä Juba. Ɛn wä ji̱nä wä thiäkä kä Nasir. Wär kä Nasir ɛ bi base bi jɛ establish in wi̱ni mi. Bi dee ni bia wä te kɛl. Ɛnɔ bia wä te gua̱a̱k kɛl. Mi tëë ko̱r bi tuɔɔk bɛ jiäkni ɛn wa̱a̱n ɛmɔnɛ. A jɛn mission in da̱a̱n tekɛ thi̱n tämɛ. Go̱rkɛ jɛn ɔ bi Nuɛr rɔ̱diɛn bi näk kä rɔ̱diɛn kiɛ bi Nuɛr bikɛ bliw kä rɔ̱diɛn. That is the mission. Ɛ nyɔk go̱rkɛ ni ɔ ba Nuɛr bakɛ bi näk thiäkä. Ala ɛn mi cual kɛ mɔ corridor ni diaal a tɔ kiɛ Soba River. Ca go̱r ɔ tëë ram bi ti kui̱ kiɛɛr kui̱ dan ti Nasir tëë thi̱n. Nɛ diaal go̱rkɛ jɛn ɔ bikɛ kɛt bikɛ kui̱ yiër bikɛ rol buny. A jɛn mission dan ɛn tëë kumɛ Kiir Mayardit tëë thi̱n kɛnɛ Nuɛr kɛ tin kɔn tin ci kɛn kɛ moc kɛ yio̱w. Ca Jacob Dollar jiök ɛn ɔ wir kä Nasir. Ɛ jɛn da̱a̱n tuɔk nɔm. Governor Jacob Dollar weni wee kä Nasir. Now, min kuɛl ɛ jiök ɛn ɣöö nɛnɛ, i̱ tëëkɛ ti ku contradict. Ci puɔ̱nydɛ Jacob Dollar ci kɛn message ci kɛn ɛ jak. Cɔl kɛn civilian diaal ɛn ɣöö yɛn bia kä Nasir. Nasir cɛ la safe, Nasir thilɛ ko̱r yathin. Jiök kɛn ɛ kɔn ti la civilian ɛn ɣöö ɛn ɣöö bia rɛy wec. Go̱n ɛ yɛ. Ti diaal ka thi̱n. Cikɛ nyɔk a ciöt, cɔl kɛn NGOs ni, ji̱ NGOs ni diaal, ki organization diaal ti la ji̱ humanitarian. Jiök kɛn ɣöö luɔ̱ny rɛy wec, bia kɛn, bia ni, bia kɛn Nasir. Ɛn mɔ kɛ tɛ ni cia nɛn tämɛ, cikɛ nɛr, cikɛ nɛy ti da̱ŋ rɛw ti ci kɛn kɛ ciöt. Jiök kɛn a ɛn ɣöö bia. Cɔl kɛn civilian ni bia rɛy wec, kä cɔl kɛn NGOs ni ɛn ɣöö bia rɛy wec. And then, ca report ca nyɔk mi lat kɛ jɛ. Ramadan ɛn la county commissioner, wut cɔal i̱ Cäŋ Kuɔth. Jɛ cɔal i̱ Cäŋ Kuɔth. Cäŋ Kuɔth Ruɔ̱n Jäl, kiɛ Cäŋ Kuɔth Jäl Ruɔ̱n, okay, Cäŋ Kuɔth Ruɔ̱n Jäl. Ci Cäŋ Kuɔth ɛmɔ, diɛw jɛ new, pa jɛ liŋ, diɛw jɛ new county commissioner duŋ Nasir. Cɛ report cɛ jɛ thop. Kɛɛl kɛ dee ni SSPDF. Ci kɛn warning ci kɛn ɛ thop. Warning min kual jiök kulɛ contradict jɛ nɛ. Ci kɛn a jiök ni wä nɛnɛ. Jiök ni yɛ, yɛn civilian diaal in kɔn in te kä Mandɛɛŋ. Yɛn ɛ diaal kɔn in te kä Mandɛɛŋ, ci nɛ yɛ go̱r ɛn raan a wuc rɔɔdɛn wi̱i̱ kiɛɛr mɔ kɛɛliw. Yɛn wiaa kui̱ yiër, ci nɛ yɛ go̱r in gua̱a̱th mɔ. Jiök kɛn a dhɔn wä jianɛ, kä ci kɛn ji̱ NGO in diaal kɛn jiök ni wä ci nɛ yɛ go̱r bäni. Kä Mandɛɛŋ, gua̱th in kɔn tin civilian ti kɛ thi̱n. Wä jɛ rudun bäni. Right now nɛ ti mi kɛ nɛ ti go̱r mal la thuɔ̱k. Cɔl kɛn NGO ni nɔ bia dee wec. Lɛl kɛn lɛ jiök ni yɛn wuɔc rudun gua̱th mɔ wiaa kui̱ yiër kɛ kɛ kɛɛl. Kä cɔl kɛn civilian ni nɔ bia rɛy wec kä Nasir. Kä lɛl kɛn lɛ jiök ni ci nɛ go̱r gua̱th mɔ wiaa kui̱ yiër kui̱ jɛ mi. I think ci kɛn go̱r mal ni ti ti. Ci mal mɛ tekɛ kɛ. Ɛ nyɔk NGO ni nɔ ba kɛ cɔl kä Nasir. Gua̱th mi thil civilian ti a thi̱n, thil nɛ ti a thi̱n, by the way. Ni kɛ rɛw ni, dee kɔ lar ni, kɛ rɛw diɔk ŋuan. Nɛ ri kɔn di dɔŋ la ci man, nɛ ri kɔn di kui̱ Kiir Mayardit. Cikɛ nɛ diaal. Cikɛ nɛ ri kɔn tekɛ Nasir kɛn diaal. Just very few people, ɛ kɛn nɛ ri kɔn tekɛ Nasir gua̱th mɔ. Mi cual kɛn ji̱ wä ni wä bia dee wec. Ɛ wä ba na ba wä kulɛ force ni wä bikɛ lät bi kɛn kɛ bä go̱r. Lät bikɛ lät gua̱th diɛn. Ɛn ji̱ wä ni bikɛ lät gua̱th diɛn. Kɛn pa̱ny kɛn kɛn duel wal bikɛ lät gua̱th diɛn. Gua̱th mɔ ca nɛ diaal ca kɛ displace. Ɛ ŋa mi te kä Nasir right now? Nobody. Dee la jɛn Mandɛɛŋ mɔ, dɔ̱ŋ dee na di thin ɔni, kiɛ guäth kɔn ɛn thiak ti kɛ la rɔn ci nɛ yɛ go̱r gua̱th mɔ jianɛ. So bia ŋa̱c ɛn ɣöö di, ci riɛk tëë thi̱n. Mi cɛ ku ben right now ŋut ɛ kɛn ben ɛn wut cɔal kɛ mɛ, Jacob Dollar kɛn ben kä Nasir, but cɛ advance team cɛ jɛ jak already. Kua muk tɛm ni kua la rialikä. Ɛnɔ, tëëkɛ message mi kɛn share online ka thi̱n in gua̱a̱th ɛmɔ, and then cikɛ lat ɛn ɣöö bikɛ wee ɛnɔ kä Nasir. So ɛn ɛmɛ mi ti thi̱n. Ɛ nyɔk kɛn, thop kɛn 72 hour. Tha̱a̱ŋ ni 72 ni ɣöö yɛn bia jiɛn. Yɛn Nuɛri kɔn in te kä border tin ti kɛ Nasir. Bi na bikɛ jiɛn bia wee kui̱c rol buny. Kä ŋa̱n bi kɛn kulɛ lɔ ruac jɛn. Ɛn Kiir Mayardit ɛ cɔr kɛn ji̱ kua̱r muc. Ala ɣöö simply ɛ kɛn i̱ occupying territory dɔ̱ŋ ɛ win. No. Ala territory ti thil nathin ɛ zero. Nɛr la gua̱diɛn mɛ la yɛn a liŋ ni ɣöö ca city ca jɛ ɣöth. Mi ɣöth kɛ city gua̱diɛn. Ɣöö gua̱th mɔ tin na ti kɛ thi̱n la population gua̱dan ti thi̱n jɛn gua̱ la luɔ̱kɛ. Ɛn wi̱c mɔ ti wi̱c cɔal Nasir ɔn tɛ kiɛ Wulaŋ dee thil dee la baŋ baŋ, even Akobo dee la baŋ baŋ mi thil civilian. La guɔ̱r ni gua̱thin kɔn tin te civilian ti kɛ thi̱n la population dan kual ɔ luäk kɛ ɣöö cia dee min lɛt kä rɔ̱dun gua̱th mi thilɛ yɛ nɛy ti kɔn kui̱ yɛn kɛ la ruac. Ɛ nyɔk kɛn kua̱n Nuääri, ɛŋu mi ci taamdiɛn cɛ ben kɛ jɛ mɔn ɣöö bi kɛn nɛy ti mɔ la di̱i̱t lɔcni ɛnɔ kɛ kui̱ kuäärä. Kɔ jɛn ta̱a̱ dan lɛ rɔɔdɛ li̱w kɔn everywhere. Kä ka̱n ti Nuäär diaal. Ci mi ku yɛn nɛn tämɛ state ɛn Malakal ɛnɔ ɛ wanɛ kä Jɔŋlei. Gua̱th diaal a ti cuc na thin tämɛ right now wä kɔn kä Unity State ala rɛy wi̱c South Sudan kɛɛliw. Gua̱th da̱ŋ diɔ̱k kɛn cuc nɛy diaal thin ɔni. Mi kɔn kä Equatoria bɛ la jɛn Western kɛnɛ Eastern Equatoria dɔ̱ŋ jɛn dee kɔn la lar ɔni. Kɔ Central jɛn ti na thin jɛn ti kum Kiir Mayardit tëë thin ɔni. Ɛnɔ kä Juba. The rest of the state ni tin kɔn inan ɛmɛth kɛn kɔn cuc. Kä kɛn guäthin kɔn in ca dee ni ca kɛ jak thin ɛ kum Kiir Mayardit dee ni ti ca moc kɛ yio̱w thil mi kamɛ kɛ cäŋ kɛ kɛl. So these are the thing. Ɛ kuanɛ wee mi kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö ci Jacob Dollar ci order ci thup ɛn ɣöö bɛ ben kä Nasir. Now ɛ chance mi tëëdi kä jɛ ɛn ɣöö ci ko̱r cɛ bi tuɔɔk. Ɛ ko̱l a tëë thi̱n. Ɛ nɔmɔ kɛl kiɛ ɛn dee jɛ daan ci kɛn nöŋ dɔ̱ŋ ci ko̱ ci kɛ thousand of SSPDF soldier ci kɛn lath ci kɛn station gua̱thdan ko kɛn jɛn gua̱thdan bikɛ thi̱n ko lat kɛn bikɛ civilian gaŋ. I don't know. Ku kɛn civilian la gaŋ kä ŋa, gaŋ kɛn kɛ ŋa kä civilian kɛn jɛn dhɔr yɛn ɛmɛ daan kä kɛ gaat kiɛn ti dɔɔrɔ ni tin ca kul joc tin ca nhök bikɛ dee wic kua mani kiɛ lɛ go̱r ɔ bia kä gaat kun kɛ ci bi. These people kua̱r a ti mɛn juɔc kɛ na kä Nasir diɛw jɛ ciaŋ a yɛn diaal. Ala Kiir dualɛ kɛ Nuääri kɛ kui̱ kui̱ny kua̱ri. This is all about campaign, by the way, campaign. Lat ni campaign a Kiir Mayardit. Ŋäc jɔn ɣöö mu kui̱ny kua̱r wee ben kä Nuääri diaal a ti ti nyier kɛ jɛ ti kiɛ ca jɛ go̱r ci kɛn a bi vote. So for that reason thil Kiir Mayardit thilɛ jɛ choice dhin ɣöö bɛ kɔn joc. Kɔ cieŋ lɛl kui̱ny kua̱r lɔ ben run. You know, thilɛ ram mi mɔ kä kɔn mi bi lɛ kuany. Jɛn ta̱a̱ dan ti thin right now. So right now jɛn ta̱a̱ dan lat kɛ jɛn campaign dan lɛt kɛnɛ. Ɛ wanɛ kä Akobo. Kɔ duŋ Nasir mi banɛ jek diɛw jɛ kɛ kɔn in tin bee mi bi tuɔk thin ɔ kɔ kui̱ kɔn what will happen. Ŋäcɛ ni tin kɔn in ti kä rɔn kä tin ti kä ground gua̱a̱th mɔ. But based on information ti kɛ kɔn jɛn thop kɔn mɔni. Ɛ wanɛ kä Akobo. Akobo ca very sad news ca jɛ nuŋ thin. Tëëkɛ sad news mi ca nuŋ. Ɛn sad news ɛmɔ wa ci dee ni SSPDF cikɛ mɛn Nuäär da̱ŋ rɛw ci kɛn kɛ näk. Report mi pay jikɛ tɛm right now, so I was surprised ko cɛ lɛ nɛn mɔnɛ. Mi lat kɛ jɛ ni ɣöö i̱ ci dee ni SSPDF cikɛ ben. La nyoth jɛ ni ɣöö bɛ tekɛ rik ti ŋuan ti bi rɔ la̱t kiɛ bɛ tekɛ rik ti bi tuɔk ko kɛn dee ni SSPDF. Ɛnɔ nyir yɛn kɛ Nuääri. Ɛnɔ ci kɛ Nuääri jakä ɣöö dee kɛ tek. Cɛ liŋ ni ɣöö ca mɛn da̱ŋ rɛw ɛnɔ ca kɛ näk kɛ report dan cɛ jek kualɛ kui̱c jɛ ni ɣöö ŋu tuɔk ni kan confirmation mi gɔaa kan jik, but cɛ nɛn kɛn ti guic jɛ ni ɣöö dɔ̱ŋ dee jɛ lar ɛ jɛn luɔt dee la thuɔk. Kɔn tëëk mi ca lar kɔn ni mi caŋ ca kɔn jiök kɛ guan ɣöö nɛnɛ. Ji̱n mi ŋäc jɛn ɣöö dee ni SSPDF cikɛ ben cu go̱r ɔ bi wä rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Akobo. Ɛn ɔ koci ci kɔn luc jɛ dan luc kɛnɛ mɛn ci kɔn nɛn mɛn 63 ki mɛn 62 kɛ wun da̱ŋ dhiec. Ɛn ɔ ci kɔn nɛn ɔ ci kɛn kɛnɛ. So right now mi ci kɛn wec ɛmɔ ci kɛn nyɔk mi kɛp kɛnɛ. So it mean that dee tekɛ riɛk mi dee tuɔɔk kä ɛn ram mɔ mi ci wä kudiɛn kɛ dee ni ti̱ti̱. So kɛ kui̱c ɛmɔni ci kɔn ɛ go̱r ɛn ɔ dee riɛk dee rɛ la tuɔɔk ɛnɔnɔ. So nɛmɛ ɛ jɛn sad report dan cɛ jek ɛn wi̱nɛ mi. So nɛ kɔn tin tekä border kɛ kakä border kä Tiɛɛr Gol kɛ Nuɛr kɔn diaal. Mɛn guɛ lat ɛ la com ɛn dee kɔn thop. Mɛ la com ɛlɔŋ. Right now mi ruac kɔnɛ canɛ disunity kiɛ thil mat kɛ ci kɔn consequence dee ci kɔn nɛn. Riɛk in no̱o̱ŋ kɛ thil mat kɛ ci kɔn nɛn right now. Ɛ cäŋ bi kɔn ŋak nɔm ni a ŋak bɔ ɛn ɣöö ci thil mat kɛn ɛmɛ mi dee kɔnɛ. Banɛ luny ni ɛn thi̱n ɛmɛ nyɔk kɛ gua̱th dia benɛ. 'Cause run ti ŋual a kɔn ruac thi̱n ɛn ɣöö Nuɛri mat a rɔ̱dun tin ila ja theu. Ɛŋu mi naŋ thi̱n ɔni? Kɛ ɣöö ca guic ɛn ɣöö ɛn duɔ̱ɔ̱p dan ti Nuɛri ti kɛ däk la̱a̱ni kɛ ji̱ kiɛ ca rin mat jɛn. Tëëkɛ nɛy ti kuɔ benefit, you know. So those are the issues in kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn. So kui̱c ɛmɔ Nuɛri ca dan mat, mat dan kɛ rɔ̱dan, ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan banɛ rik banɛ kɛ kap cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Mi wee ti can rɔ ran mat nɔ thilɛ mi gɔaa mi bi tuɔɔk. So dee la jɛn cu mi jɔak kɛ nɔmɔ, matdan ba kɔn jak ban ti gɔɔ banɛ kä lat, but dɛŋnidan ba kɔn yɔŋ a gua̱n tɛɛr. Mɛn gua̱n tɛɛr bä mi thil luɔt bäni ba kɔn yɔŋ. Ɛn banɛ ji̱ kä another report, bia tekɛ mal.